الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Rohingya Investigation Team or message. Yíanoré zedún bái ende niki fúnibo, beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yíanottún ziyán ekkán niki noiya hóbor ókkol eçé Bangladecór news ókkolor maze adde, añárar Rohingya bazaror maze fúna zar. Hás goríyoré bicí manúic zehíni tour uore perecán ói giyé de hían alamote buzá zar. Toh yían onorá ekkán insánor tarík ziyán niki asé híanor maze suk añçáiyoré soó, suk añçái soó mani demagor suk añçái soó. Zedún niki musolman ókkolor hás gorí hókkor uore accíl de híinor lidar accíl, híinor sorbará accíl, híinor dhoóñr zin accíl, híin héndilla Allah taalaye hítararé ze honó torika loi zetún sá, hókkor maze yáni Allar rastar maze ham goríbolla buliyóre kobul goré, ar zeéñtte niki Allah pake zendilla sá héndilla faisala ókkol goré, héndilla goríyoré boóut hókkor uore accíl de munazzamat ókkol yáto tonzim ókkol, híinor ziín niki dhoóñr, dhai dhoóñr accíl, híinor loiyóre héndilla wakiya boóut óiye de asé. Tóile ekkán hotá yían añára onoráttun buzí fara foribó de, ziyóttor maze, dóro masalan garí salar, garí salar de héçe sairgúa thaiyar asé, sairgúa sakka asé. Sairgúa sakka asé de háñsa garí híanor maze areggúa sakka asé, zibá niki honó ekkán cómoccá ódde óile, yáni garír sakkar maze, tóile sakka híba zibá niki sakka disturb gorér ba pancar óiye honó kessú óiye, tóile híbar zagar maze estemal goríbolla buliyóre espare thaiyar zibá niki asé, híba niyalaiyóre híba estemal goré. Yá yó, Allah pake ziyán niki hoiyé, duniyair maze hók ar batil. Zibá niki hók adde batilor ektelafat asé, hók adde batilor ziyán niki, hók adde batil afosor maze tokrar, tokra ówa tákibo, iín kiyamot foijjonto tákibo. Hétolla añárar Rohingya koumor bútore zaráttun niki nefakotor biyaram asé, hítara becá bicí áñcedde, becá bicí etminan ói giyé de dahá zar. Ki koumoré ela bála goríyoré añára bicí faijjum, ziínor zoriya niki añárattun besa kina, fothú dahái daháiyoré añárar mamala danda ókkol ziín niki bizines ziín niki asé hóraf ói giyé goi híin ebar ammotto estehkam óibo, héen hoiyóre kúci ódde asé uá. Mani hítara hían kéyal goríyoré, kúci ór. Lekin hotá yían foórai félaiyé de, añára onoráre banaiyé de zibá niki Allah ezzon asé. Allah taalaye ki hoói diyé, kiyamot foijjonto hók adde batilor zibá niki afosor ena ektelafat asé, hían jari tákibo. Kiyamot foijjonto hókkolla buliyóre musolmanor bútore jomaat ódode batil loiyóre mukabalar maze tákibo, hían foórai félaiyé. Te añára Rohingya koum ókkol, onorá bicí ferecan ói giyé goi de, bicí ocánti zahir goródde yían eçé añárar Rohingyar bazarot, eçé social media ókkolor maze dahá zar. Lekin no, Allah taala hikmot wala. Añára onoráttun becá bicí Allah taalar hañsé, Allah taalar híkka ruju ówa foribó. Añára nizor amoloré zodi nize sóiyi gorí féli faridde óile, ar niyotoré zodi añára héndilla sabet kodomor héndilla mozbutir sáte sabet tákidde óile, tóile incáallah zendilla niki Folostin, zendilla niki Libnan, Suriya wagaira wagaira ziín niki asé yá, héndilla aste aste ítarar hálot zeén bodoli zargói, incáallah añárar hálot ó bodoli zaibogói. Lekin añára onoráttun ki gorá foribó? Nizor ekkán ziyán niki musolmaniyot asé, muminiyot asé, ciz yíanoré añáráttun mozbut gorá foribó. Mozbut mani toba tilla gorí Allah taalar híkka ruju ówa foribó. Ar dusra hotá, iín honó gura fuaindor kéluwana no, ar hítara honó hé dur bekuf no. Zibá niki janab Ataullah sáb dóra háiye de hían eçé midiya ókkolor maze dahá zar, boóut zone boóut dhíla tasawwur gorér, lekin ziyára zendilla goríbo gorók, hákikot hálot ziyán niki asé hían Allah taalaye zane. Añára Allar uore cúri di, lekin hítara honó hé dur bekuf no. Janab Ataullah sáfor body language só, janab Ataullah sáfor hotár andaz só, saiyóre buzá zadde, yían andaza lagai diya zadde ki, hítara ódode mukammal toiyarir sáte. Endilla no, janab Ataullah sáb zodi honómikká gireftar ói giyé de óile, honó mosolat fori giyé de óile, ham ó hótom ói zaiboi, tonzim ó bon ói zaiboi, héndilla hákikotor maze honó hotá no. Ódode zeén niki garir spare tyre ziyán niki mesal deya giyé, héndilla ódode hítara yó gura fuaindor kélonar dóil honó át bukot dir no táke, tarár bondobost tará mukammol gorí felaiyé. Héndilla zodi añárar Rohingyar hókkor tonzim zodi hótom goríbar héndilla zodi taráttun zodi, yáni añárar Rohingyar tonzim ar uçí nofaribó, hótom ói zaibó, híyan zodi Allah taalattún monzur tákito, tóile boóut age yá zeén wakiya ókkol dehór, héndilla wakiya boóut age ói zaito goi. Lekin ehón deri ói giyói. Deri ói giyói de mani beci deri ói giyói goi, ziyánor duara Allar fozol korom, Allar rahámote añárar koume zibá uggúa niki nizor sefthilla buliyóre uggúa hátiyar dóriya jomat asé, zendilla niki masum januar ókkol asé, komzur januar ókkol asé, hítara nizore nize basaibálla buli hítarattún mozbut cíng táke matár maze. Héndilla añárar koum ódode hátiyar wala ói giyói goi, mozbut ói giyói goi. Hétolla buliyóre híin zodi hóbor yían ziín niki ya añára aziya ziyán niki dekíri riya, hóbor yían zodi aijjattún 5 bosór age, 7 bosór age óito, yáni 2012-or fore fore zodi founan ói zaito goi, tóile añárattún naummid ówa foitto de zahiri toror uore riya. Ene to hákiki toror uore Allah taalar rahámotottún naummid noón sa, Allah taalar kudurot ar elomottún, hékmotottún naummid noón sa. Allah taalaye ziyán gore, añára insán ókkol, yáni musolman ókkolla buli beci behétor gore, bála gore, lekin añára no buzí, lekin Allah taalaye buzé yó, zane yó. Hétolla buli asól ziyán hákikot hotá investigation team or zoriya onoráre ziyán niki sóhi malumat diya zar híyan óiye de, Abu Ammar Jununir sáte ziyán niki óiye híyan beci deri ói giyé goi. Añárar Rohingya koume beci lamba thaim mouka fai giyé goi. Nizore nize sef goríbolla, difa goríbolla, nizor hókolla buliyóre, batelor mukabela goríbolla buliyóre beci mouka fai giyé goi mozbut óibolla buli. Hétolla buli añára onoráttun sinta gorá noforibó. Zará ze lainor maze zeddúr maze mutayan goijjé asé, mehénnot gorór de asé añárar koumor bútore, Allah taalar rahámotottún, Allah taalar kudurotottún, yáni Allah taalar uore naummid noóiyo. Añárar koume beci lamba cómo fai giyé goi, lamba thaim fai giyé goi. Ziyánor duara añárar koum incáallah estehkam tákibo, mani tíyai tái faribó Allar rahámote. Toi yíanor maze kiyólla in musolman adde, munafikin adde, gair mozahab ziín asé, híinor bútore hodún propaganda ókkol ówa, honókkantu honó kisimor nuksanor héndilla asarat faile, héndilla honó sobut faiyé de óile, híyan loiyóre maincóre dhoraiyóre muktalif kisimor nakam ói zaibou de, héndilla hóbor ókkol nakam ói zaibou de, ki nam hoó, borbad ói zaibou de, héndilla hodún hotá ókkol midiyar zoriya ikká ukká share goríyore maincór himmot báñgi féle, maincór himmot hári zagói fán, héndilla hodún hálat ókkol faida goré. Toi ziníc yían añára onorá Rohingya hás gorí zará niki koum adde millot loiyóre muhábbot goróde asó, hítarattún dilor maze no luwa foribó, bolke Allah taalar uore ummid raká foribó. Zeén niki amir sáfor bodolor maze naib amir táke, híbar bodolor maze areggúa naib amir táke, héndilla ekzonor fore ekzon táke, ziíne niki kaman hoóde hín salat tákibo. Incáallah, añárar hókkor jomat íba Allah taalar rahámote kiyamot foijjonto ar tákibo de híyan añára Allah taalar uore yakin rakí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.